Hello, siad Guth Phobail is mise Aindriú de Paor agus in nómh lá nAmadán, so tám seo bhealach seach go dtíon chathirt chun leabhar le daoine féin a rudaí is amadaí a rinne siad a riamh. Me gur an lead seo a Whelan mar ró agus bhí meáis gurí an mion seo chur os a gormach gur duine ítach aclaí mé sa thuúmar chuig rang yoga agus I lár an rang yoga bhí sé hála an Phobail, so bhí tú an gachar a chluisteil agus rinne me an pó seo a gurí gaisce dhéanaan nuair d agus thit me me smig agus bhí brús omla an láithreach agus mis gur anna searis searis. Bhí me sa tapán agus bhí me gobarthil mar cuid gan cuasa ollscoile agus is mo bhreithla a bhí ann agus is málam rud a cín sifrií dhéanú gachúir bhín mo bhreithla ann. So mé féin chur mé gléicar carlam agus tíir mé ar gul agus slíomh Fuji a grappalam. So muid beirt thuamuid lárna híthe is an ihe rib mo bhreithla cos dúirlumm go raibh iarraidh na gréine go raibh sé an bhá nar bhíonn tú ag bar na sléimhe. So drapa mar an slíomh is títhe ní raibh rilí mór an trealamh againn, ní raibh mór an ullmhúcán genta againn agus fricam mar an bar in dhearna dála, bud bhí altitude sickness airn bhí muid mothúán an tín. Bhí just an donna mar eispéirs, cé go bhfuil an scéal go deire an bhá agus bhí an ráideach go deire an bhá freisin ach is tócaí gur bin an rud is amadaí a rinne mé riomh mé help. Bhí me ar siire I Bárás le carlam agus bhí me an lua san airport cuéir deile bhí me an olbhathe ach rinne si darmid ar an pass dog si samrú é. So bhí mu seaán ar fe tamlín mu a páras Phobail, so níos ach bug bídach agus bhí drogalir am go ar an an gáí ach bhí scrúdú ollscoil agam an láidir gion, so thumin táing agus rá céir dhéanamúd ag an nóméid deireannach dúir bheith right tá go chu ágáil seo dúir si rachtí raise an óstáin bhí cuairda gan an ré chuoi so bhí sin go bra agus bhí dochanín panic ag an buinte se, so Nis mar tú anriomh ach tá just duras a bháin agus tá suirt na gataí ar tí bháin agus tá checin ar tí bheile. So bhí mar an gata eáil agus ritme in a ró, níor risélum, ní leis an céfáin ar chuoine mé nach ramutéis go tríd aon sláindal de aon chinál. So ritme lom le mo bhála tríd an bhála seo I dro gata tríd na kind of bohan sláindála in gáin iscom, of course hosadína scradíal hosig na Gordí sláindála rihicht in dhéan níor hiic me se chuir a torlú, so chunig mai orm a gré I dro gata. So bhí ragolhar bhíortha muilechar an Etlán chuiste trí mo bhála ar fad, so yeah, bhí sin Harbh amadúil.